7 alimentos naturales para fortalecer los pulmones. Mantener una alimentación saludable estos días de aislamiento es muy vital, incluso para el propio sistema respiratorio. Y es que el buen funcionamiento de nuestros pulmones es vital para hacer frente a los virus y bacterias, además manteniendo una dieta sana. Y es que aunque no existen alimentos mágicos, sí podemos decir que debemos de tener en cuenta los beneficios nutricionales de los productos que ingerimos para crear una alimentación equilibrada, para estar sano, fuerte y responder ante cualquier ataque. Por eso una correcta cantidad de agua diaria, eliminar hábitos como fumar o de consumir productos procesados de nuestra cesta resultará crucial para acelerar el proceso de desintoxicación de los pulmones. Actos muy sencillos que quizás habíamos pasado por alto, pero que son importantes a la hora de mejorar nuestros pulmones. En la siguiente lista encontrarán algunos síntomas que pueden que esté sufriendo algún tipo de problemas en los pulmones. Cansancio y fatiga, tos y gripa constante, falta de aliento, presión en el pecho y pérdida muscular. Si crees que tienes algunos de estos síntomas y deseas un análisis más completo, lo más recomendable es visitar a un médico de confianza. Sin embargo, en este video les enseñaré 7 alimentos naturales que les ayudará a mejorar sus pulmones. ¿Te gusta la idea? Pues recuerda suscribirte al canal Consejos Sanos y activar la campanita. Ahora sí, comencemos. Número 1. Las frutas. ¿Cuál es tu fruta favorita? Quizás te guste el mango, la sandía en verano o la manzana. Pues dale like al video si te gustan estas frutas. Pues las frutas actúan como excelentes antioxidantes y reducen el estrés al que se someten las vías respiratorias. Los cítricos como la naranja y mandarina previenen infecciones respiratorias gracias al elevado contenido de vitamina C que refuerza las defensas en el organismo. ¿Sabías que las manzanas ayudan a prevenir enfermedades pulmonares y a mantener el sistema respiratorio sano gracias a sus vitaminas E y C? Además, los frutos rojos como las moras, arándanos y frambuesas son ricos en vitamina C y antioxidantes, por lo que neutralizan los efectos negativos de los radicales libres. Excelente, ¿verdad? Pues después de saber sus beneficios, te animarás a consumirlos más. Número 2. Rábanos y cebollas. Los rábanos contienen compuestos azufrados, capaces de eliminar la mucosidad bronquial y tienen la propiedad de disminuir la congestión de las vías respiratorias. En el caso de la cebolla, esta contiene compuestos que ayudan a mejorar la actividad antiinflamatoria de las mucosas y además ayudará a expulsar las flemas. Sobre esta fruta les dejo este video pasado donde les enseño a hacer un té natural para aliviar la tos y la gripa. Número 3. El tomate. El tomate contiene un antioxidante llamado licopeno, que protege las células de los radicales libres responsables de la degeneración de los tejidos y mejora la resistencia de la piel frente a la radiación solar. Por otro lado, el tomate es muy beneficioso para la salud pulmonar. Los investigadores concluyeron que el vegetal puede retardar el envejecimiento natural del pulmón, haciéndolo más sano y útil. Número 4. El huevo. Seguramente el huevo es uno de los alimentos más consumidos, ya sea en el desayuno o el resto del día. Sin embargo, ¿sabes cuáles son sus beneficios? Muy bien, pues vamos a explicártelos. La yema de huevo contiene vitamina A, el cual es un nutriente muy beneficioso para la salud respiratoria. Resulta fundamental para el cuidado y regeneración de las mucosas dañadas e inflamadas en numerosos trastornos respiratorios. ¿Sabías que la yema de huevo puede ayudar a aliviar problemas pulmonares como el asma o la bronquitis? Interesante, ¿verdad? Número 5. El cúrcuma. Esta especie aromática se utiliza desde tiempos inmemoriales por su poderosa acción antioxidante, así como por su capacidad antiinflamatoria que repercute en la salud de todo el organismo.
particularmente en la de los pulmones. En la lista del número 6 encontramos el ajo. El ajo posee propiedades antisépticas, depurativas y bacterizadas. Además, es expectorante y desinflamante, y muy adecuado para casos de bronquitis y tos. Por eso sus propiedades antibióticas también ayudarán a frenar las infecciones y aliviarán las inflamaciones. Además, el consumo de ajo mejora la circulación de la sangre, lo que genera mejor función de los órganos, entre ellos los pulmones. Hemos llegado finalmente al último alimento para fortalecer los pulmones. Número 7. El jengibre. El jengibre es una planta originaria de las zonas del suroriente asiático, como la India y China, donde ha sido un componente integral de la dieta y valorado por sus propiedades aromáticas, culinarias y medicinales durante miles de años. Incluso actualmente es una planta muy utilizada por sus beneficios, ya que puede eliminar toxinas y limpiar el sistema respiratorio gracias a su efecto antiinflamatorio. Además de esto, tiene otros 4 beneficios. Alivia las náuseas, contrarresta el mareo y el dolor, mejora la digestión y combate la gripa. Si quieres saber más sobre cómo preparar el jengibre y consumirlo, te recomiendo que veas el video que te dejamos en la parte de arriba. Estos han sido los 7 alimentos que puedes agregar a tu dieta para mejorar la salud pulmonar. ¿Cuál de estos te ha gustado más? Haz tu comentario, comparte el video con tus amigos y suscríbete al canal Consejos Sanos. Recuerda que si piensas que puedes lograrlo, estás un paso más cerca del éxito. Un saludo y hasta pronto.